Abdullah bin Sabah. Yang pengikut beliau dikenal dengan Sabaiyah. Nyo lanjut ke atas agaknya tanya bunuh. Bahawa apakah khalifah dibunuh ataupun tidak. Ketika pemerintahan daripada Utsman bin Affan. Yang paling berakhir pada pemerintahan Utsman bin Affan. Utsman bin Affan. Gopnya domisili gopnya di Madinah. Melantik daripada urung-urung yang tokoh-tokoh lagi contoh Muawiyah dan lain-lain. Nanti di antara lah mentuk nah daripada Marwan bin Hakam. Utsman bin Affan jadi nah daripada contoh bunuh Muawiyah menjadi gubernurnya ideh di Syam. Syam apa? Syam. Arab lah, ya jelas. Syam Arab. Syam, ingat Syam pebuah negara. Lebanon, Palestina, Yordania. Tabah tu. Tabah tu. Pebuah negara. Syam. Kan, Arab Saudi Syam. Kau ikut pebuah negara. Suriah. Mungkin Suriah. Nah yang berhaju Suriah, Mesir kan. Jadi Syam tersebut buah negara. Suriah, Palestina, Yordania, Lebanon. Syam buah negara. Muawiyah tersebut, gopnya penan menyauronyo mungkin di bawahnya khalifah. Menyebabkan khalifah ialah gubernur, di bawah gopnya yang khalifah ialah presiden, di bawah gopnya gubernur. Namanya tak pegah orangnya menang. Muawiyah ini tinggal di Suriah. Tepatnya di Suriah daerah Damaskus. Lebih kurang di. Sedangkan Utsman bin Affan ini di Madinah. Tokoh yang tidak suka dengan Islam ialah yang tidak suka Islam maju. Abdullah bin Ubay bin Salul bunuh ialah Abdullah bin Sabah. Abdullah bin Sabah hanagala Islam maju, maka itebarlah mungkin isu berita hoax bahawa Utsman bin Affan ialah khalifah ataupun pemimpin yang nepotisme. Nepotismenya wari-wari hero lah yang sebagai dalam dia. Jadi nyo contoh goknya na jabatan menterinya ya puduk menteri adik mak adik ya saudara-saudara doh. Sebarlah berita watanyan bak koran menyoronyo bak TV bahwa Utsman bin Affan nepotisme. Utsman bin Affan hana bereh khalifah. Pertama ditawarkan berita hoax tersebut di Madinah. Bak korannya Madinah. Watai baca lewat Madinah hebat Pekan awak Madinah kenal dengan Utsman bin Affan. Pandainya berita hoaxnya, berita palsu. Karena disebarkan di Madinah hana mampan, maka iba berita ini di Mesir. Mesir tersebut secara negara aja kali di Arab di kayak tamang Afrika Mesir. Kaji iba berita di Mesir. Maka bina anak muda Mesir. Jak demo tu Utsman bin Affan. Demo Utsman bin Affan. Di saat demo Utsman bin Affan, maka pegah lewatnya bahawa Utsman bin Affan tidak pantas untuk menjadinya khalifah. Yang pantas Ali bin Abi Thalib. Nyo yang tebar isu pertama kali Abdullah bin Sabah. Ketika anak muda Mesir bunuh, jak demo. Maka lega hadapi le Saidina Utsman bin Affan, lagi biasa tu mawaknya. Kai iterimong. Gepegah alasan-alasan goknya pekan gepudu urung-urung ya urung disebut saudara goknya pudu ino, nyo pudu ide sahabat goknya, gepegah ni goknya. Bahawa nya yang paling pantas. Lewo goknya. Ketika wonya bunuh urung-urung yang dari Mesir tersebut, ternyata Abdullah bin Sabah na intelijen.
Ji ikalan kondisi lagi hi ikalan wak pendemo likukan tu khalifah na le. Pakan. Kala kejelaskan kai terima lewatnya. Menyuruhnya telefon tu daripada Mensesnek. Mensesnek Menteri Sekretaris Negara. Sekretarisnya khalifah. Watanya yang menjadi Mensesnek watanya ialah Marwan bin Hakam. Marwan bin Hakam ketika naurung pegah bahawa khalifah ka di demo dan i demo khalifah ipakai iba pudung. Jadi wak Mesir bunuh iba tombak iba pudung demo. Padahal awak demo bunuh kaiwo. Jadi oleh Marwan bin Hakam bunuh kirim surat karena goknya Menteri Sekretaris Negara dengan kopnya negara tanda jet apakah stempel negara. Kirim surat ke Gubernur Mesir bahawa urung-urung yang jak kena jak demonya truk kedai interogasi tu. Cikalan pakan jawabnya demo. So ule yang demo. You drop. Marwan bin Hakam hana ada kejadian bak ideh dengan pendemo dengan Uthman bin Affan padahal ka kembali je biasa dah. Hana ada goknya. Karena goknya juga termakan berita puno. Waktu kalian bak berita je, urung-urung kabeh batikin menjak apa Uthman bin Affan. Kirimlah surat. Waktu kirim surat hana lagi tanya orangnya. Kirim surat harus surat bak orang yang jak ke di Mesir. Hanya kirim juga melalui chat hanya. Payah kirim surat manual. Waktu kirim manual, pihak yang basurat berada iwa 3 dengan kelompok pendemo. Orang-orang demo bunuhnya Mesir. Dia pula kirim au jem yo. Ketika iwo puas surat tersebut, dalam perjalanan maka Abdullah bin Sabah diutuskan orang untuk pegah. Bak kelompok-kelompok yang bunuh, bek patih Uthman bin Affan. Bunuh dah jelas bahawa Uthman bin Affan kala pegah perkeluhan ngoknya. Pegah lagi, bek patih Uthman bin Affan karena Uthman bin Affan menyeliku tanya baik orang, lemah lembut tapi likut kan mana. Nyelikut awak kata yang dari Madinah, ke temai kampung orang Mesir, truk kedih Bandung penyerah. Hai patih awaknya. Ikalah le utusan bunuh daripada Abdullah bin Sabah menyahan patih, ci pariksa pasti nasurat yang akan hukum wak. Ternyata pariksa tu urung-urung yang kedih Mesir, betul itu me dion surat cap toknya kekhalifahan yang getok le Marwan bin Hakam, ubina urung Mesir untuk tahule yang ule tersebut you drop juga. Mempalak demah tu awak bunuh. Awak bunuh yang rame-ramenya ternyata termakan isu yang kedua. Uthman bin Affan ialah baik cuma likut macam likut ana. Padahal hana roh Uthman bin Affan ada surat aib debit. Ibaliklah rame-rame pendemo bunuh, urung-urung pengawal Uthman bin Affan ipikir demo kalah. Uthman bin Affan geek buat Quran. Damang dema apa lah rumah ataupun dalam istana koknya, la rumah lah. Kebut Quran. Ketika koknya buat Quran, pendemo bunuh tersebut ye balik bunuhnya, nyan hanam tu me dengan nasihat le. Kai kalian bukti bahawa surat you drop waknya. Balik dema. Ketika balik maka inan ke yang mengatakan Uthman bin Affan berada di lantai 2. Tengah gebut Quran, inan ke pertama dicekiknya Uthman bin Affan. Waktu jika Uthman bin Affan ana meninggal mantang muat. Na urang yang jak itop lah Uthman bin Affan. Inan itop dengan gebut Quran sampai Uthman bin Affan meninggal. Bahkan yang pegah. Na ahli sejarah mengatakan sebelum Uthman bin Affan bunuh ipoh mati. Maka Uthman bin Affan dalam keadaan buat Quran bunuh pernah tengut. Goknya kebiasaan goknya ialah berpuasa. Ketika tengah buat Quran urung-urung pendemo ye tengah berat tak bengeh, namanya orangnya tengah yok-yok pintu pagi untuk menjaik menjapo Uthman bin Affan tengah buat Quran tengah goknya melumpur dengan Abu Bakar dan Rasulullah. Nekele Rasulullah wahai Uthman bin Affan be ile berbuka puasa karena tanya anda akan bersama-sama berbuka puasa dalam syurga.
Jadi gejuk isyarah oleh Rasulullah bahawa gata uronyo puasa gata berbuka kelak bersama alun di akhirat. Inan ke? Ijalah ipohlah Utsman bin Affan sampai Utsman bin Affan meninggal dalam keadaan tengah baca Quran. Nyan ke kalau Utsman bin Affan darah yang mengalir pertama kali orang Islam membunuh orang Islam, darah pertama kali yang kenyan daripada Utsman bin Affan. Jamun hana menyama perang sesama beda keyakinan. Tapi nyan ke pertama kali orang-orang dalam satu keyakinan, maka pecah belah. Bahkan kan cuma pecah belah, saling meruru darah yang pertama kali. Dalam dibaliknya semua ialah Abdullah bin Sabah. Lih ipoh Saidina Utsman, maka watenyan peperangan karu nanggro Madinah lebih kurang per Eropah malam. Nyan karu demo bina tempat demo. Hana muto to talah yo hana muto. To yang talah yang harus disalahkan. Tak pegah lagi nya. Yang poh Utsman bin Affan talah. Yang poh Utsman bin Affan anak muda Mesir. Menyat hadrop, bandun muda Mesir pe hadrop yang jak kena yang jak demo. Sehingga dalam karu-karu tersebut, nah sahabat-sahabat Nabi, lantiklah Ali bin Abi Thalib, Sayyidina Ali sebagai khalifah penggantinya Utsman bin Affan. Ali bin Abi Thalib waktu je khalifahnya jid ke pemimpin di saat nanggro karu. Bayangkan. Tak pubutoi no ide ka karu lah. Tak pubutoi ide karu ide. Sehingga Ali bin Abi Thalib ubina urang-urang yang tengah karu tersebut hana ga atasi. Peciknya tengah cari to ule di balik kekacauannya to ule. Karena menyata drop Bandung be hadap. Tengah-tengah mita to ule. Maka ibalah berita oleh Abdullah bin Sabah. Karena je yang mat media watanya Abdullah bin Sabah. Ibalah berita oleh Abdullah bin Sabah bahawa Ali bin Abi Thalib tidak menghukum orang-orang yang membunuh Utsman bin Affan. Karena yang membunuh ialah utusannya Ali bin Abi Thalib. Jadi orangnya disebarkan berita bahawa di balik kekacauan anak muda Mesir serang Utsman bin Affan karena Ali ingin merebut kekhalifahan. Dan ilok dalam logika wataiba berita. Makanya hati-hati. Ilok dalam logika wataiba. Bukti je Ali hana gedrop apa? Hana gedrop oleh Ali. Padahal Ali hana gedrop gara-gara hana mungkin dah drop mendung. Kucit dah kalan tolenya yang dah drop. Dia majik mantang badu-badu orang. Watak berita tersebut karena berita. Le berita tersebut karena gebacalah oleh Sayyidatuna Aisyah. Sayyidatuna Aisyah watak kalam berita orang gak habis mendung depa berita lagi nya. Lagi ahi kabutoi berita. Medianya, bak korannya, bak TV-nya, dumpatnya, menyorongnya. Bandungnya berita. Maka oleh Sayyidatuna Aisyah pakat orang-orang sekeliling gopnya. Ketika lepakat orang sekeliling gopnya untuk berperang dengan Sayyidina Ali. Meperangnya yang disebut dengan peperangan Jamal. Perang dengannya. Perang dengan Sayyidina Ali pakat bahawa Ali ialah yang pohnya Utsman bin Affan. Termakan isu daripada berita hoax. Waktu peperangan Jamal, waktu kala meperang, maka getemelah menyeruaknya berapa? Benang merah. Titik pertemuan waknya meteme. Bahawa nyok lagi nyok baik dalam perang karena dia sama-sama Islam. Tak kalan buat orangnya kesalahan, tak perbaiki kesalahan. Setuju. Pihak Ali setuju. Pihak Sayyidah Aisyah setuju. Wateka rencana mejak perdamai. Ibalam berita oleh Abdullah bin Sabah kedih bunuh di Syam. Di daerah Suriah, Damaskus. Bak Muawiyah. Iba berita Bak Muawiyah bahawa Ali bin Abi Thalib rencana membunuh istrinya Rasulullah. Padahal waknya bunuh kadamai. Puan berperang, kadamai. Watai kalan kondisi kadamai, ibalah berita.
Wataiba berita inan ke berangkatlah Muawiyah. Ketika berangkat Muawiyah tersebut dengan tentara, di antara lain termasuk Marwan bin Hakam, karena menses naik buno yang tulis surat. Goknyan mendukungnya Muawiyah karena Goknyan pernah menjadi menteri di kekhalifahan Utsman bin Affan. Goknyan termakan isu bahwa yang poh daripada Utsman ialah Ali. Termakan isu buno. Bangkitlah waknyo, maka seranglah Sayyidina Ali, watanya disebut dengan peperangan daripada Siffin. Perang Siffin. Inan ke wate pertama kali perang Siffin. Ketika karab talunya Muawiyah. Wate karab talu Muawiyah. Inan ke Abdullah bin Sabah yang punya media. Punya berita buno. Isebarkan bak media-media. Kepada pendukungnya Sayyidina Ali. Isebarkan. Yang bahwa Sayyidina Ali tersebut ialah orang yang tidak patuh dengan aturan Allah Ta'ala. Karena dalam Islam, yang namanya tahkim. Tahkim tersebut menghukumi sesuai hukum peperangan dan hukum Islam. Watenya, wate perang. Oleh daripada kalangan Muawiyah. Muawiyah, Marwan bin Hakam. Tirote na Ammar bin As. Ammar bin As dikenal dengan juru perang yang hebat. Goknyan punya taktik perang yang hai baca lilawat. Tengah-tengah mu perang. Maka Goknyan gecek Quran gepudu atu tombak gepeik lagi nyo. Nyo apabila dalam peperangan disebut dengan tahkim. Jadi tanya ingin perdamaian. Tak hukumi dengan Al-Quran. Sayyidina Ali yang tepu kejadiannya. Dan Goknyan kenal dengan Ammar bin As. Goknyan tepu nyo ialah salah satu strategi peperangan. Kan perdamaiannya. Maka Ali hatem damai. Fakat gara-gara kalau Ali nyan ialah trik ataupun taktik peperangan. Hatem damai Ali. Maka oleh media yang jahat bunonya, Abdullah bin Sabah isebarlah isu bak pengikut Sayyidina Ali bahawa Ali bin Abi Talib ialah orang yang tidak hukum dengan hukum Al-Quran. Ali bin Abi Talib tidak pantas menjadi khalifah. Maka orang-orang di Madinah watanya pengikut Sayyidina Ali, sahabat Nabi, menyawaknya kelompok Ubud, Muawiyah, cuma paduk-paduk draw. Sedangkan khalifah yang resmi Ali. Sehingga kelompok-kelompok yang ikut Sayyidina Ali, inan ke hai patih le Sayyidina Ali. Keluar daripada barisan Sayyidina Ali. Keluar tersebut disebutkan kharajah. Sehingga orang-orang yang keluarnya disebutkan dengan khawarij. Asal usul kelompok khawarij ialah daripada isu yang disebarkan yang tidak baik oleh Abdullah bin Sabah. Itu bait namanya. Ketika Al-Khawarij itu bait tersebut, inan ke yang pernah tak cerita, ubena daripada kekhalifahan Muawiyah Bani Umayyah wajib dalam khutbah laknat Sayyidina Ali. Inan pertama kali je. Yang pernah tak cerita ada inan pertama kali. Pekajit awaknya daripada itu nak ilaknat Sayyidina Ali, Khawarij tersebut yang zaman sahur Sayyidina Ali, watenyan karena termakan isu yang tidak baik. Menajid orang-orang yang bela Sayyidina Ali, bela tersebut ialah pembela Syiah. Orang yang berat bela disebutkan dengan Syiah. Syiah tersebut memang berat hat bela Sayyidina Ali. Maka orang yang bela Sayyidina Ali watenyan disebut Syiah. Orang-orang yang keluar disebut dengan Khawarij. Ija Abdullah bin Sabah diprovokasi di kalangan Khawarij. Menyebunuh Khawarij tersebut hana galak dengan kepemimpinan Ali. Nyaman dong? Hana lebih. Ija Abdullah bin Sabah diprovokasilah bahawa Sayyidina Ali ialah orang yang paling jahat. Hana hukum dengan Al-Quran. Wa man lam yahkum bima anzalallah faulaika humul fasiqun faulaika humul kafirun. Orang-orang yang tidak berhukum dengan hukum Allah ialah kafir. Maka hati-hati orangnya. Menyana orang pegah. Bahawa negara Indonesia orangnya ialah negara tidak dengan hukum Islam. Negara Indonesia ialah negara yang tidak adil. Pada penjuri hana ikoh jaro. Orang-orang membunuh hana bunuhnya. Maka negara kafir, negara hana butoi. Dan Abdullah bin Sabah. Masa orangnya. Jadi hana. Inan ke?
Khawarij tersebut disusupi oleh Abdullah bin Sabah ipegah bahawa Ali bin Abi Talib kafir. Pakat gara-gara wa man lam yahkum bima anzalallah. Maknanya tidak berhukum dengan hukum Allah Ta'ala. Yang pertama kali benci awak Khawarij. Bahkan kelak awaknya ilaknat Ubay bin sahabat Nabi ilaknat. Sedangkan oleh Syiah tersebut, waktu awak Khawarij benci kepada Sayyidina Ali, awaknya dibela Sayyidina Ali. Waktu bela Sayyidina Ali, ija Abdullah bin Sabah makai provokasi di kalangan Syiah. Pi berahli Abdullah bin Sabah, Ali ialah sahabat yang paling mulia. Di kalangan pemuda, yang pertama kali tamang Islam ialah Ali. Abu Bakar, Umar, Utsman yang tidak seberapa dengan Ali. Yang pantas menjadi khalifah oleh Nabi Muhammad langsung Ali. Abu Bakar ialah perebut kekuasaan. Abu Bakar hanasah kekhalifahan. Umar, Utsman hanasah menjadi khalifah. Yang sah ialah Ali. Termakan lewatnya. Dari pegah lewatnya. Yang kelak yang akan memimpin negara harus keturunan Ali. Hasan, Hussein dan kelak Ali akan punya anak 12 buah anak. Yang akan melanjutkan kekhalifahan Sayyidina Ali. Maka inan ke Syiah ialah iman kepada imam 12. Di Nasyiah Imamiyah. Waknya ipatih kelak akan lahir 12 buah imam. Jadi nyo nak pada dua kali lahir. Jadi yang lanjutkan kekhalifahan yang kena anak Sayyidina Ali yang 12 nya. Yang waknya pegang Abu Bakar hanya pakai, Umar hanya pakai, Utsman hanya pakai. Dari patih lewatnya. Pekan gara-gara bunuh termakan isu yang tidak benar. Padahal item fikir awaknya. Takkan Ali baik, pakan Ali baik gara-gara menantu Nabi. Ali baik gara-gara keponakan Nabi. Dan Abu Bakar hana baik. Ya Tuhan Nabi, mungkin hana baik. Umar hana baik, mungkin hana baik. Ya Tuhan Nabi. Utsman hana baik, mungkin Utsman hana baik. Melintai Nabi, menikah dengan dua Nabi. Kan mungkin. Karena bunuh termakan isu bunuh. Jadi wak yang kedua tentang masalah daripada kebaikan Abu Bakar, kebaikan Umar, wak yang kedua. Yang tinggal waknya ialah daripada Ali. Inan ke? Di dalam Islam dilarang daripada apa nanti? La yufarriqu baina ahadim mir rusuli. Tanyo hanya terlalu berat fanatisme dilarang. Dalam Islam, fanatisme dilarang dalam artian tanya galak kepada seorang baik kalangan sahabat, kalangan Nabi, tapi menyalahkan daripada yang lain dilarang. Makanya Al-Quran mengatakan la yufarriqu baina ahadim mir rusuli. Benar jana pegah lagi nyo. Nabi yang paling keren tok Nabi kamu, Nabi Muhammad. Nabi yang lainnya lagi ayah nak doa. Paling keren Nabi. Nabi lagi contoh Nabi Ayub anji taat dekat. Nanti mukubat. Jadi yang dilarang dalam Islam. Lanjut. Jadi hanya membeda-bedakan antara Nabi dengan yang lain. Dan tak buruk Nabi yang lain dilarang. Apalagi cuma sekedar sahabat Nabi. Apalagi cuma bagian ulama-ulama ketika fanatisme. Tapi fanatisme tak buruk yang lain yang dilarang. Lanjut. Ali bunuh. Ali baik. Baik Ali. Cuma Abu Bakar, Umar, Utsman baik. Baik ke? Bandung sahabat Nabi baik. Orang bersama dengan Nabi. Inan ke meninggal Sayyidina Ali. Watanya juga dibunuh oleh kalangan-kalangan provokasi Abdullah bin Sabah. Target watanya. Target watanya subuh watanya. Ali bin Abi Talib, Muawiyah, Marwan bin Hakam harus dibunuh. Tapi, yang nak talah hero. Tapi yang jak masjid watanya cuma Ali. Sedangkan yang Muawiyah yang nak talah sakit, teror tu. Entah Marwan bin Hakam, entah daripada Ammar bin As. Goknya mutume plung. Tapi yang berhasil dibunuh ialah Ali bin Abi Talib. Pekanjit Ali bin Abi Talib. Ali bin Abi Talib hana duduk Madinah nya. Waktu le peperangan tersebut, waktu karu-karu nanggro, Ali bin Abi Talib pindah ke Iraq di Kufah. Bahkan pindah ke Kufah karena punya contoh dah pegah. Ino ialah Madinah.
Maka Muawiyah yang berada di Damaskus Suriah kena. Maka Irak berada agak bak tengah hina berada. Gaknya berada ini je mangak kontrol apabila awaknya ingin serang Madinah Muawiyah. Jadi je mangak gahada. Inan ke Ali berada di Kufah. Pakajat asal usul ilmu nahu ialah di Kaufiyun ngan Basariyun gara-gara Ali berada di Irak. Karena di Irak inan tepatnya di Kufah lahir Fir'aun Nu'mid bernama Abu Aswad Ad-Du'ali. Abu Aswad Ad-Du'ali lahir di Kufah, nanggronya Sayyidina Ali tetap. Katanya goknya baru Abu Aswad pindah ke Nanggro Basarah. Ketika goknya tuk ani inong yang ke live akan berakhir buat minat. Apakah pernah di kana pernah dapat tadi Abu Aswad Ad-Du'ali pakaknya gepega ilmu nahu secara sistematis lah. Ilmu nahu kawaina. Lagi orang jak gula orangnya. Imerno bahasa Indonesia. Apakah wak Indonesia langguh benda bahasa Indonesia? Hanya bahasa Indonesia. Bandung jut. Jadi pecit tidak menjadi sistem katanya. Jadi yang pertama kali peget menjadi sistem ialah Abu Aswad Ad-Du'ali pada kekhalifahan Ali bin Abi Thalib di Kufah gara-gara Ali inan tinggal katanya di Kufah. Abu Aswad Ad-Du'ali lahir di Kufah. Nah ni indangnya. Ani indangnya tanya ba Abu Aswad Ad-Du'ali, ya abati ma ahsanus sama. Tanya nyong tak terjemahkan. Hayah. Pakan langit lagak tat. Gitu le Abu Aswad Ad-Du'ali an-nujum yang menyebabkan langit lagak ialah bintang. Itu lah ni inang. Wahai ayah, nyankan pertanyaan tapi pecit pernyataan. Lam jak pegah langit lagak tat. Gitu Abu Aswad Ad-Du'ali menyelaginya kan ma ahsanus sama pecit ma ahsanas sama'i talah bare. Jadi maji takjub. Jadi punya takjub ma ahsanas sama alangkah bagusnya langit. Ma ahsanus sama bermula apa itu membuat bagus langit. Pakan langit laga. Betul lewatnya gepikirnya pertanyaan padahal pernyataan. Gara-gara inan ke Abu Aswad Ad-Du'ali gepegaklah ilmu nahu secara sistematis. Kalah. Waduh maaf kita.